Tinjisits mutritori, tu chirolu di soni, multi ori, di multi activishti pot s-avdu cã suntu pesimishti, suntu cu gaile cã dzãc cã limba armãneascã va s-chearã, acãtsea shi populu armãnescu. Mini dzãc cã escu optimistã shi minduescu cã escu realã shi totna minduescu cã nu ari s-chearã nitsi limba armãneascã, nitsi populu armãnescu, cã maca ahãntsã anj nu chiru limba armãneascã, cãtse va s-chearã tora. Ma umuti ti atsea nji da shi atsea tsi tu chirolu di soni, tu emisiili pi limba armãneascã, tut ma multu oaspits nã suntu tiniri armãnj, feati, ficiori armãnj, cari shi multu mushat zburãscu limba armãneascã. U am atsea tinjii adzã s-vã spun cã oaspitã tu Scãntea Armãneascã nã easti tinirã featã armãnã, Flora Ogeacliescu, cari multsã di voi u shtits shi dupã atsea tsi nica cãndu eara njicã participa tu emisiili ti fumeljli cari noi di la redactsia armãneascã li adram ti tuts mutritorlji a noshtri. S-cljamã, lji dzãc bunã dzuã shi ghini vinish, Flori, tu emisia pi limba armãneascã. Bunã dzua! Ancljinãciuni pãn di tuts cari u mutrescu emisia pi limba armãneascã. Mini escu Flora Ogeacliescu, am 21 di anj shi escu student la Facultatea di Arhitecturã. Arãdãtsina a mea easti armãneascã di Crushuva, familia a mea suntu armãnj shi mini escu armãnã. Tini aduseshi aminti cã eshti la Facultatea di Arhitecturã, s-cljamã ai dealihea mari perspectivã ti cariera a ta, nã mãrim tuts cu atsea, sigura unã dzuã va s-eshti unã cunuscutã arhitectã, cari va s-adari shi mãri shi cunuscuti obiecti cu cari va nã mãrim tuts noi. Ti ispeti cã anamisa di armãnj ari multi cunuscuti numi, arhitectsã, cari au adratã multu mãri obiecti pit lumea tutã. Atsea tsi nã easti tema di adzã easti registrarea 2021. Dzãsim cã tini eshti di familii armãneascã Ogeacliescu, multu mushat zburãshti limba armãneascã, totna yineai tu emisiili pi limba armãneascã cãndu earai njicã, njicã, tu emisiili ti fumeljli, tora easti aradã, eshti criscutã, mi mãrescu cu tini cã dealihea aprucheashi s-eshti oaspitã tu Scãntea Armãneascã, spuni-nj tini, dupã minduearea a ta, ti tsi mindueshti, ti tsi easti importantã la aestã registrari tuts armãnjlji cari s-duchescu ca armãnj s-spunã cã au originã armãneascã, s-cljamã s-spunã cã suntu armãnj? Registrarea easti un serios shi complex proces, cari easti multu important cum tu statlu, ashitsi shi ti tuts noi cari bãnãm tu Machidunii. Eu minduescu cã easti nai important ti noi armãnjlji, cã bãnãm atsia, noi cari nã duchim ca armãnj shi cã vrem s-armãnem armãnj ti eta tutã. Ti atsea lipseashti s-nã scriem ca armãnj shi s-nu s-arushunem di atsea tsi him shi cai him. Desi tinirlji tora, dupã ahãntsã anj di democratizari tu statlu a nostru, desi tinirlji armãnj s-arshuneadzã cã suntu armãnj, icã cu pirifanilji spun cã suntu armãnj. Dispeti cã tini ai contacti cu multsã tiniri armãnj cu cari eshti tu contactu, dzãtsem, shi cathi dzuã. Eu am shi sots shi multã cusurinj cã suntu armãnj shi cã u shtiu limba armãneascã. Nu mutrescu ti tsi s-arushuneadzã shi di tsi lipseashti s-arushuneadzã di atselj tsi suntu armãnj, di arãdãtsina a lor, di pãrintsãlj a lor. Nu, nu lipseashti. Ti atsea cu gheneza noastrã armãneascã lipseashti s-nã mãrim, a nu s-nã arushunem shi s-nã ascundem. Ti atsea va s-spun ningã unã oarã, mini escu armãnã shi mi duchescu ca armãnã. Ti atsea la registrari va mi scriu ca armãnã. Flori, tini totna cu mari pirifanilji spunj cã eshti armãnã, cã ai originã armãneascã. Mi mãrescu nica nãoarã, va dzãc cã u shtii shi multu mushat limba armãneascã, s-nã spunj di cari u nvitsash limba armãneascã? Di papu cu maia. Ashitsi, desi acasã zburãts cu pãrintsãlj armãneashti? Da, da. Ashitsi, atsea s-ducheashti, s-veadi cã mushat zburãshti shi ai mushatã dictsii. Tsi mindueshti, cari suntu ashtiptãrli a tali, desi va s-creascã, dzãtsem, numirlu a armãnjlor la aestã registrari? Pa da, minduescu cã va s-creascã. Cari easti dimãndarea a ta pãnã la tuts mutritorlji a emisiei pi limba armãneascã, nai ma multu pãnã la tinirlji, în legătură cu registrarea 2021? Dimãndarea a mea easti s-nu s-arushuneadzã shi s-scriu ca armãnj. Haristo multu, Flori, eu tsã or multu succes tu sculii, tu studiili shi s-nã videm shi altã oarã, pistipsescu cã iara va nã eshti oaspitã, ta s-nã spunj pãnã iu vinish cu cariera a ta shi tsi tut ai agiumtã tu bana a ta. Tsã or nica nãoarã multu succes shi videari bunã! Haristo multu!